Di'ak kolega sira, hamutuk ho ha'u José Miranda. Iha ne'e ha'u sei esplika ba kolega sira ne'ebé mak seidauk trata VI Portugal no pasaporte Portugal. Nune'e ha'u sei lori ita-boot sira hodi bá hatene oinsá atu prepara dokumentu sira ne'ebé presiza tebes atu nune'e ita-boot sira bele hatene, oke? Di'ak kolega sira, antes atu haree vídeo ida-ne'e, keta haluha hodi suporta ha'u liuhusi ita-boot sira-nia subscribe, like, comment, and share. Di'ak, iha ne'e ha'u atu esplika ba ita-boot sira oinsá mak ita-boot sira prepara ita-boot sira-nia dokumentus, no maneiras halo oinsá mak ita-boot sira prepara ita-boot sira-nia dokumentus hodi submete ba, hodi halo VI no pasaporte Portugal. Di'ak, iha ne'e kritérius ne'ebé importante ne'ebé ita-boot sira presiza hodi prepara ita-boot sira-nia dokumentus mak hanesan tuirmai ne'e. Di'ak, primeiru, sertidaun RDTL ou sertidaun batizmu husi igreja, ne'e ita-boot sira-nian. Segundu, VI Timor ita-boot sira-nian. Terseiru, pasaporte Timor. Kuartu, sertidaun inan-aman husi igreja ou sertidaun RDTL inan-aman nian. Sinku, sertidaun kazamentu. Seis, ba sira ne'ebé inan-aman la kaben, ita-boot sira presiza sertidaun união de facto. Hitu mak prokurasaun. Di'ak, iha ne'e ha'u esplika liuhusi primeiru, husi primeiru maka sertidaun RDTL ita-boot sira-nian. Sertidaun RDTL no sertidaun inan-aman, ita-boot sira-nia inan-aman, ne'e ita-boot sira tenke atualiza, ou ita-boot sira bá Ministériu da Justisa ou Justisa husi munisípiu, kada munisípiu nian, hodi atualiza ou halo fali foun ou foti fali foun sertidaun refere. Iha ne'e, ne'e ba sertidaun RDTL. Ba sertidaun batizmu husi igreja, ne'e mós ne'e tenke atualizadu. Ne'ebé husu ba ita-boot sira tenke bá parókia ida-idak nian, hodi husu, hodi atualiza sertidaun ita-boot sira-nian no ita-boot sira-nia inan-aman nian. No mós ne'e, segundu mak VI Timor. Iha Timor, ema balun seidauk halo VI, nune'e husu ba kolega sira ne'ebé mak seidauk iha VI, husu ita-boot sira hodi halo ita-boot sira-nia VI. Di'ak, iha ne'e, terseiru mak pasaporte Timor. Di'ak, iha ne'e pasaporte Timor mós ha'u hakarak husu ba ita-boot sira ne'ebé mak seidauk iha pasaporte Timor, husu ba ita-boot sira ne'ebé mak hakarak halo ita-boot sira-nia VI no pasaporte Portugal, ou sai sidadaun portugés. Ida-ne'e pontu importante tebes ida maka pasaporte Timor. Nune'e husu ba ita-boot sira ne'ebé mak iha pasaporte Timor, ita-boot sira tenke, primeiru tenke bá halo pasaporte Timor. I depois, iha ne'e, kintu mak sertidaun kazamentu. Iha ne'e sertidaun ba inan-aman sira ne'ebé kaben liuhusi igreja, ita-boot sira bá parókia hodi foti ita-boot sira-nia inan-aman nia sertidaun kazamentu ne'ebé atualizadu. No mós sestu maka sertidaun ou deklarasaun união de facto. Iha ne'e ba sira ne'ebé inan-aman la kaben. Tanba iha Timor, ita-nia inan-aman balun la kaben, balu moris hamutuk, balu hanesan parlakiadu, moris hamutuk maibé sein kazamentu husi igreja. Ne'e, uluk ema dehan ita-boot sira la iha direitu atu sai sidadaun portugés, maibé ida-ne'e la loos. Nune'e, husu ba ita-boot sira hodi bá justisa hodi husu deklarasaun ou sertidaun união de facto. No mós iha ne'e hitu maka prokurasaun. Prokurasaun ne'e ita-boot sira bá justisa hodi husu tuir halo, atu halo prokurasaun hodi trata VI ou pasaporte Portugal. Iha ne'ebá justisa, iha justisa sira hatene, sira sei halo prokurasaun no fó ba ita-boot sira. Di'ak, iha ne'e, ha'u hakarak repete ba ita-boot sira dokumentus ne'ebé importante ne'ebé ita-boot sira presiza mak ida, sertidaun RDTL ou sertidaun batizmu husi igreja. Rua, segundu, rua ou segundu VI Timor. Terseiru, pasaporte Timor. Kuartu, sertidaun inan-aman. Sinku, sertidaun kazamentu ou sertidaun ou deklarasaun união de facto ba inan-aman sira ne'ebé la kaben. No hitu maka prokurasaun. Seis, 6, 6 maka prokurasaun. Iha ne'e, di'ak, oinsá maka ita-boot sira bele scan ou halo fotokópia ba ita-boot sira-nia dokumentus, maka hanesan ita-boot sira bá, hanesan BI Timor, pasaporte Timor, ita-boot sira bá scan ou halo koloridu, hanesan oin no kotuk ba folla ida. Por ezemplu, BI Timor. BI Timor, oin, ita-boot sira-nia foto iha, no kotuk ne'ebé letra iha, ita-boot sira fotokópia oin no kotuk ne'e ba folla ida husi oin hotu. Kotuk ita-boot sira tenke husik mamuk atu nune'e, kuandu ita-boot sira hatama ba Ministériu Justisa, ba notariadu, sira bele legaliza husi kotuk, no fó fatin ba embaixada hodi tau vistu. Di'ak, ida-ne'e maka, di'ak, iha ne'e sertidaun batizmu RDTL, sertidaun kazamentu, ida-ne'e ita-boot sira bele hatama orijinál ou bele scan. Ida-ne'e. No mós, husu ba kolega sira ne'ebé mak karik família, irmaun ou alin ou biin, karik balun trata tiha ona sira-nia dokumentu sai ona sidadaun portugés, ita-boot sira la presiza ona sertidaun kazamentu tanba dala ruma sira hatama tiha orijinál. Entaun, ita-boot sira bele halo deklarasaun ida deklara katak ha'u-nia maun naran hanesan ne'e ho númeru BI hanesan ne'e, nia sidadaun portugés ona, uluk nia trata dokumentus sai sidadaun portugés, agora nia sai sidadaun portugés ona, nune'e nia hatama ona sertidaun kazamentu inan-aman nian, entaun husi deklarasaun ida-ne'e atu deklara de'it ba ita-boot sira hanesan sá, ita-boot sira deklarasaun hanesan ne'e, atu nune'e sira bele hatene katak ita-boot sira maun, biin, no alin, ita-boot hanesan sira sai tiha ona sidadaun portugés, ne'e ita-boot sira la presiza ona sertidaun kazamentu hodi hatama. Depois, iha ne'e, agora prosesu halo oinsá mak ita-boot sira bele tuir hodi hatama ita-boot sira-nia dokumentus. Di'ak, primeiru, hanesan ita-boot sira, ohin ha'u esplika ba ita-boot sira, dokumentus balu hatama orijinál, prepara orijinál, balu scan ho koloridu. Iha ne'e ita-boot sira prepara hotu tiha, ita-boot sira bá hatama iha notariadu, iha notariadu Ministériu Justisa. Iha ne'ebá, ita-boot sira bá hatama iha ne'ebá, depois de loron tolu hanesan ne'e, sira sei legaliza, ita-boot sira bele bá foti fila fali. No ita-boot sira bá hatama iha embaixada. Maibé ba embaixada ita-boot sira bá ko'alia ho seguransa ne'ebé iha embaixada, tanba ema nia kritéria iha. Ita-boot sira bá ko'alia seguransa, depois sira fó númeru, kualkér koiza. Se sira fó númeru, ita-boot sira bá uma hodi kontaktu ba embaixada. Depois embaixada sei marka ba ita-boot sira loron, sei marka loron ba ita-boot sira hodi bá hatama ita-boot sira-nia dokumentus hodi tau vistu. Iha ne'ebá ita-boot sira tenke kumpre regra, loron ne'ebé marka ita-boot sira tenke bá hodi hatama ita-boot sira-nia dokumentus hodi embaixada bele tau vistu. Depois de tau vistu, sira sei liga ba ita-boot sira, kontaktu ba ita-boot sira, hodi bá foti ita-boot sira-nia dokumentus, iha ne'ebá ita-boot sira mak deside hodi bá prosesu tuirmai. Iha ne'ebá, ita-boot sira hakarak hatama ita-boot sira-nia dokumentus liuhusi Embaixada Portugal nian iha Timor, ou ita-boot sira hakarak liuhusi sponsor. Di'ak, iha ne'e, ha'u hakarak fó-hatene ba ita-boot sira, karik liuhusi sponsor, ita-boot sira tenke liga hodi ko'alia ho sponsor ne'ebé iha Portugal, tenke ko'alia didi'ak ho nia. Tanba dala ruma, sira sponsor sira bele husu osan ne'ebé boot tebes, maibé ladún, ita-boot sira ladún satisfás ho servisu sponsor nian, nune'e husu ba ita-boot sira tenke ko'alia didi'ak ho sponsor antes ita-boot sira manda ita-boot sira dokumentus bá. Di'ak, iha ne'e, agora ita tama ba prosesu iha Portugal. Iha ne'e, ha'u husu ba iha Lisboa, iha ne'ebá sira dehan tanba sá mak timoroan barak mak hatama sira-nia dokumentus kleur ona, maibé to'o agora sira seidauk simu narrativa ou kualkér koiza. Iha ne'ebá sira esplika dehan, ita-boot sira tenke pasiénsia hodi hein, tanba agora ema barak tebes, la'ós timoroan de'it mak trata sira-nia dokumentus atu sai sidadaun portugés, maibé hanesan nasaun CPLP sira mós sira trata hela, no nasaun seluk ne'ebé la'ós CPLP mós balu trata hela atu sai sidadaun portugés, ne'ebé ema barak tebetebes. No ida fali maka kona-ba Timor nian sira sei cek didi'ak tanba, sira sei konfirma didi'ak tanba iha ne'e ema barak mak halo dokumentus falsu ou balu inan-aman la kaben maibé sira halo sertidaun kazamentu ne'ebé falsu hodi halo B-I Timor. Nune'e husu ba ita-boot sira karik inan-aman la kaben, ita-boot sira keta halo dokumentus falsu, tanba buat ne'e regra iha, ita-boot sira tenke tuir regra ne'ebé iha, ita-boot buat ne'e dalan iha, entaun ita, nune'e, ohin ha'u esplika ba ita-boot sira maka sein sertidaun kazamentu, ita-boot sira bele halo sertidaun uniaun de facto. Ne'ebé ba inan, uluk ema dehan inan-aman la kaben, imposivel atu halo surat Portugal nian, maibé ida-ne'e la loos. Nune'e hakarak esklarese ba ita-boot sira katak ne'e, ita-boot sira mós bele iha direitu atu sai sidadaun portugés, maibé dokumentus úniku ne'ebé sira presiza maka sertidaun ou deklarasaun uniaun de facto. Di'ak, iha ne'e ha'u atu esplika uitoan kona-ba ita-boot sira ne'ebé mak simu ona narrativa, maibé seidauk iha B-I Portugal ou pasaporte Portugal. Kuandu ita-boot sira simu ona ita-boot sira-nia narrativa, ita-boot sira bele lori ita-boot sira narrativa ne'e mai Portugal, karik kolega balun ou família balun hela iha Portugal. Ita-boot sira bele kontaktu sira hodi nune'e ita-boot sira mai, hodi nune'e sira bele ajuda ita-boot sira hodi lori ita-boot sira ho narrativa ne'ebé ita-boot sira iha, hodi bá trata lalais B-I Portugal. Tanba kuandu ita-boot sira kaer ona narrativa ne'e prosesu ne'ebé lais ona kuandu ita-boot sira mai Portugal hodi trata B-I. Nune'e husu ba kolega sira ne'ebé mak iha ona narrativa, ita-boot sira bele hola billete. Kuandu ita-boot antes ne'e, ita-boot sira tenke ko'alia ho ema ne'ebé hela Portugal. Kuandu sira prontu atu simu ita-boot sira, entaun ita-boot sira bele hola ita-boot sira-nia billete ne'ebé bá mai. No ita-boot sira la presiza trata vistu hodi tama iha Portugal tanba relasaun entre Timor, Portugal, sira halo akordu ida ou akordu ou kualkér koiza, entaun sira la, iha ne'e ita la presiza vistu Portugal nian hodi tama mai Portugal. Ne'ebé ita-boot sira karik kuandu kaer ona narrativa, ita-boot sira bele mai Portugal, ba ema sira ne'ebé hein ita-boot sira ba nia uma, no ita-boot sira sei bá iha ne'e naran Loja do Cidadão, Loja do Cidadão, ita-boot sira bá ne'ebá hodi bá halo B-I Portugal nian. Depois kuandu B-I sai, ba iha loron tolu hanesan ne'e bele sai, ou loron ida, loron tolu semana ida bele sai ita-boot sira-nia B-I, ita-boot sira kaer B-I ne'e hodi bá halo fali pasaporte Portugal, semana ida ou loron tolu hanesan ne'e, loron tolu semana ida hanesan ne'e, pasaporte sai, ita-boot sira bele lori ho pasaporte ida-ne'e, ho B-I Portugal ida-ne'e, bele tama ba Inglaterra. Di'ak, kolega sira, ida-ne'e maka esplikasaun badak ne'ebé ha'u esplika ba ita-boot sira, karik kolega balu ne'ebé iha dúvida, ita-boot sira bele hato'o ita-boot sira-nia dúvida liuhusi komentáriu.